Mi gente, los cubos GAN están baratísimos en Temu. Compré este de velocidad a un precio de tan solo $20. Aprovechen y utilicen mi código de descuento para que puedan obtener un cubo gama alta a un precio bastante bajo. Es bastante fácil de resolver, colores bonitos y está perfecto para tu colección.